Hello. We came from Thailand. Okay. This is our first time in Pakistan and in Shangri-La. Okay. We stay in this hotel, Shangri-La Hotel, right? It's very nice. The people very friendly and the room is very clean. The food very tasty. Basic everything. Yeah. Hope I will come back again for sure next year. Thank you. Bye bye. Please come to Shangri-La Hotel, Pakistan. Okay. It's very amazing. Trust me. สำหรับคนไทยนะครับถ้าอยากได้หิมะไม่ต้องไปที่ไหนไกลเลยมาที่นี่เลยครับรับรองว่าเป็น personal เลยครับรับรองไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายคุณจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่หิมะนี้เดินไปวิ่งไปตรงไหนก็หิมะหมดแล้วก็อีกอย่างคือวิวนี่แบบ amazing วิว แล้ มาว ก ก็ปลอดภัยด้วย แล้วก็ปลอดภัยสุด Very ๆมี safety ตำรวจคอยดูแลตลอดเวลาผมรับรองเรื่องความปลอดภัย Police very safe แต่ถึงว่าไม่มีตำรวจนะมันก็ very safe อยู่แล้วครับถึงไม่มีตำรวจมันก็ดีอยู่แล้วเพราะว่าที่นี่ yeah ประชาชนทุกคนเขาค่อนข้างจะเฟรนลี่ครับผม รู้สึกว่าสนุกไหมกับเต้นหิมะพวกเนี้ย หนุกดี โอเค to see the snow a lot, we make the snowman together with the Pakistan man. Yeah, they are very friendly and here very safe. Okay, no worry. And they help us to build the snowman. Very beautiful. It's so different from another country. Snowman. Yeah. Please come. Okay. Okay, and Thank thank you you. so much. Thank Thank you. you. Have a blessed day. Thank you.